tänan südamest tänada neid, kes selle päeva kokku komponeerisid, sest need teemad kõik omavahel kõrmusid ja need ideed, mis tulid. Muidugi ma võtsin endale selle väikese sisemise kohustuse, et ma natuke konspekteerin, aga et nad jooksid hästi ilusasti kokku ja tõepoolest alates nendest esimestest mõtetest, mida siis ütles Lise Kleven Grevstad, et jätkusuutlik heaolu, minu meelest hästi oluline märksõna ja let children be children, mis jooksis läbi kõikidest ettekannetest, creativity is not a luxury, but necessity, et see tõi mind nagu nende mõtete juurde, mis juba varem ka mul on nagu peas olnud ja mis on meie uuringutest välja tulnud, üks selline oluline asi, et üks intervju, mida me tegime esimese klassi lastega ja kus küsiti nende käest, mida nad armastavad kooli juures, mis neile meeldib lasteaja juures ja mis ei meeldi. Ja sealt tuli välja see, et koolis on tore, lasteajas on tore, aga koolis ei saa mängida ja koolis ei saa päeval magada. Ja kui saad edasi minna, et kui me jõuame nüüd sinna kõrgkooli aega, siis need raamid, mida nüüd kool paneb selle õpilasele, kõrgkooli jõudes me tahame äkki, et need raamid kaoksid ära. Me tahame, et ta uuesti hakkaks mängima nende mõistete ja teadmistega ja ootame nüüd seda loovust, mida vahepeal võib-olla me ei ole tänu selle mängu ära võtmisele nii palju lubanud ja ka sellele, et me ei lase lapsel puhata, eks ole, päeval, et ta töötab väga palju. Nii et võt, see on minu mõelest nagu selline hästi oluline mõte, mis siit kõlama mulle jäi. Aitäh, äkki. No, mina ma tänan ka seda koorumit, kes täna siia kokku on tulnud ja mina võrdleks muusikuna seda ülesehitust siukse rondovormina. Sest rondovormina on iseloomulik erinevate teemade kord, ja tähendab sissetulek ja siis on üks refrään, mis hakkab kogu aeg korduma. Ja minule nagu ma võin öelda, et täna hakkas korduma täpselt see sama vahendid, võimalused ja motiveeritus, mis on hästi oluline just loomingulisuse juures aga, ja loovuse arendamise juures. Aga enne siia tulekut ma natuke tegin tööd ka Googlis ja sisestasin sõna loovus. Ja tegelikult ma sattusin ühe väga hea artikli peale ja ma soovitan võib-olla seda ka kõigil lugeda ja see on meie emeriitprofessor Viverina Ruus, kes aastal 2001 haridus 1-2 on avaldanud sellise artikli nagu loova inimese poole ja ma sain siit väga palju häid mõtteid ja tuge oma enda mõtetele. Ja kui ma täna siia saabusin, siis ma mõtlesin seda, et siin on ilmselt inimesed, kes olid motiveeritud ja tahtsid siia tulla, et neile läheb korda loovus ja loovuse arendamine. Ja siis ma mõtlesin, et huvitav, kui palju on näiteks nende hulgas nüüd ütleme kooli juhte, direktoreid, võib-olla õppelejuhatajaid ühte, ma kindlasti tean, et üks direktor on siin. Ja aegajalt mulle tundub, et loovus on kuidagi nagu käibe sõnaks muutunud, me oleme kõik loovad ja koolis on ikkagi loovus, aga tegelikult ta aegajalt, võib-olla paljudes koolides see nii ei ole, aga siiski ma tean, ta ei realiseeru. Ja ma näen siin ühte sellist dilemmat, mille ma tooksin praegu välja, on just need loovad õpetajad, nüüd järgmine etapp loovad õpilased ja tekib sageli ehk konflikt just sellepärast, et neid ei mõisteta. Nad on sageli ehk tülikad, nad on väga, ütleme, oma ideede genereerijad, nad genereerivad ja ühesõnaga. Ja see on võib-olla üks selline pidur, miks ka, nagu Viverina Ruus ütleb siin niimoodi, et väga hea mõte, miks tunnevad paljud õpetajad ja õpilasedki koolist tüdimust, sest praeguses koolis on vähe loovust. Rohkem loovust annaks kõigele uut energiat ja elurõõmu. Ja ma arvan, et see mõte on hästi oluline selles suhtes, et see kontakt ja kooli mikrokliima, milles on loovusel ka väga oluline koht, on hästi oluline. Ja teine mõte on kooli keskkond üleüldse, mille all ma mõtlen kooli füüsilist keskkonda, vaimset ja tähendab sotsiaalset keskkonda, sest kui on probleem selles, et me ei saa arendada loovust sellepärast, et meil puuduvad tingimused,
Ma toon näiteks, kui kunstiõpetuses õpetaja peab rändama klassist klassi ja ta ei saa ennast realiseerida koha peal, vaid ta peab kogu aeg olema valvel, et lapsed ärge tehke siin seda ja toda, sest värv laab laiali, sest see on teise õpetaja klass. Et nii kaua, kui meil ei ole tingimusi ja need võivad muutuda meil takistavateks teguriteks. Aitäh. Asori. No, minu on natuke ebavõrdses olukorras oma kolleegidega võrreldes, sest mina lahendasin hommikuse laeva mineku väga standardselt T-terminali kaudu, mis osutus täiesti tupik teesse viivaks ja kahjuks mulle jäid ettekannetest osa saamine ei ära. Küll aga ma kavatsen niiden googeldada kõige nende märtsõnade pealt, mis mul siin nii nimede kui ka märtsõnade pealt tuli, et see on tänapäevane selline hea meetod forvata mingit olukorda. Aga kui nüüd see sama soojenduse ringi pealt öelda, siis üks väike märkus on, et selle loovusega, ja mul on nõus, et ta on võib-olla muutunud selliseks moesõnaks. Noh, tihti kõladik, kui nüüd tehakse moesõna, on ju siis selle sõnaga rüütatud projektid lähevad ilusti läbi, see on rahastatud, on ju, ja mingi teema, ja sellest armutakse rääkida ja saab meediasse paremini sisse. Et tegelikult mul on tunne, et mõistega loovust tähistatakse tegelikult väga mitut erinevat tähendus välja, erinevat nähtuste kimpu, mis mõnikord on serval pidi puutuvad kokku. Ja see kasutus on niivõrd metafoorne, et tihti peale võivad tekkida sellest ka möödarääkimised või ka möödamõistmised. Et selles mõttes on ta natukene, see ebamäärasus on, mis on loovuse, ütleme sellise arusaamas, on juba see mitmevalentsus on sees, on ju. Aga ta on natuke kohtlik. Peab alati vaatama, mis kontekstis ja kuidas. Ja teine asi, et kui liiga palju, no, ütleme, tasakaalustamata süsteemid tegelikult kukkuvad ümber. Et kui me rõhume liiga palju loovuse tagajamisele, ükskõik, mida me sellega ei mõista, ja siis juhtub, et mingid olulised komponendid süsteemis jäävad tähelepanuta ja me saavutame hoopis risti vastupidise tulemuse. Lihtsalt selline mõte, kui ma ütlesin. Mm-hmm. Aga kuna siin, te kõik kolmeki siin natuke puudutsed juba, mis te näete hetke olukorda, eks ole, Eestis või potentsiaalse probleeme, et siin oli paar näidet selle kohta, et kuidas mõnes koolis on avastusõppele mindud ja noh, mõtleme ühte külge loovusest, eks ole, siis lastud rohkem välja paista kui teist ja oleks sellega selle üle rõõmsed, et kuidas teie perspektiivis Eestis see olukord hetkel on loovusega koolis, kas on oht kuhugi poole viltu vajuda? Kas meil toimub mingi muutus või me hetkel räägime sellest, et meil on mõned üksikud head näited, aga muidu on väga raske olukord, et kuhu siis see Eesti kontekstis asetada, et kas meil on probleem või meil on normaalne liikumine või meil on juba kõik hästi? Loovusest tegelikult peaks palju rohkem rääkima ja loovusest peaks rääkima rohkem avalikkus ja ma arvan, see ei ole niši küsimus ja ma siiski millegi pärast noh, arvan ka seda, et meie rahvusringhääling, noh, kõik mis võiks toetada kooli õpetajate seda õpilase enese algatust ja enese initsiatiivi. Ja mis üks siuke ma arvan, et siuke koht on see nii õpetaja ergutamine, tunnustamine kui toetamine, aga ka õpilase ergutamine ja toetamine, et see on ja märkamine. Et need on hästi olulised, et näha õpetaja ja tunnustada teda ja näha ka lapsi, kes midagi on korda saatnud, nagu me täna nägime siin väga head näidet sellest Rakett 67. Et see, 69. Kas keegi soovib siit poolt veel midagi öelda, sest see küsimus on tegelikult õhku visatud ka saali, mida ainult siin pool kõneletada? Võib-olla läheks natukene selle defineerimisega edasi ja nii nagu Eda Heinla ütles oma ettekandes ka, või tähendab, tõi sisse selle nelja loovuse mõiste ja lõpus me kuulsime Are Taagepera avastusõppest, et tegelikult osa loovusest või see nii nimetatud miniloovus või minikreativiti, et see tegelikult ongi see meie sisemine, enese avastamine. Ja ma tulen teraapia valdkonnast, et seal on see nagu hästi tavapärane, et kui me kliendiga räägime ja kunstiteraapias, kui ta on teinud oma pildi, et siis megi räägime sellest, mis on seal pildil ja mida ta selle pildi kaudu eneses avastas ja see kõik on hästi oluline ja hästi tähtis.
ja ma arvan, et see tegelikult on ju midagi niisugust, mis klassitunnis leiab nagu nii aset, aga võib-olla me ei pööra sellele nii palju tähelepanu, kui vaja oleks. Et see on midagi, mida lihtsalt oleks võimalik teha rohkem, sest see on olemas igas õpetajas, igas tunnis ja iga õpilasega ta ka selliselt suhtleb, aga see on midagi, mida me saame rohkem teha. Ja üks asi veel, mis on meil uuringutest välja tulnud ja ma isegi ei tea, see on pigem nagu selline küsimus või on, mis puudutab nüüd loovtunde koolis ja õpilaste loovharrastusi sellises teismeeas 12, 13, 14, et nad ei lähe teinekord kokku, et seal ei teki nagu korrelatsiooni, et see loovharrastus, mida ta teeb peale kooli, muusikaharrastus näiteks, see kuidagi ei korreleeru sellega, mida ta koolis muusikatunnis teeb. Et võt, see on ka nüüd üks minu mõelest selline ala, mida tasuks lähemalt uurida, et mis on need harrastused väljaspool kooli ja kuidas siis sobitada neid rohkem kooliga, et see nagu töötaks ühise eesmärgi nimel. Tegelikult, kui mul oli kutse siia tulla, siis meil see raamistik pidi olema ju kultuuri- ja hariduse seostest. Ja siis looguse käsitluse taustal, et siis ma korra nagu räägisin selle ka läbi, et siis võib-olla ta saate paremini aru, kui ma ühte või teiselt laudat välja hääldan. Et põhimõtteliselt selleks tuleb minna nagu kõige laiemale tasandile, mis üldse on, see on noh, inimene, inimliik. Et keegi ei vaja välja vastu sellele, et vähemalt hetkel me oleme kõige edukam keerukas organism maakeral. Noh, jätame bakterid muuset kõrvale, et noh, meid on hästi palju, me oleme valutanud kogu maakera põhjanavast kuni lõunanavani. Ja noh, üldine arvamus on see, et selle juures on meil kaks väga tugevat nagu eelist teiste liikide ees. Noh, üks on mõnigi meie tore aju või meie veel eriti toredamad otsmiku sagarad. Ja, aga teine on ikkagi selline asi, mida noh, keelidega edasi anda ei saa ja pigem nagu meemidega ja see on kultuur. Ja ma ei pea silmas siin mitte seda tavapärast aru saama, et kultuuriministeeriumi haldusala. Vaid pigem see sama kohastumus, mis koosneb siis sellest, kuidas me üldse maailma tajume, mida me sealt üldse märkame, kuidas me omal seostame, kuidas maailma pilt tekib, millised hoiakud me tekivad sellest, millised otsused me teeme, millised tegusid me teeme otsustagarel ja tegude tulemused. Nüüd see tegude tulemuse ja tegude tasand on enamasti see, mida me tajume siis kultuurina, eriti kui see on kaunites kunstides. Et selles mõttes, kui me räägime loovudest kui no, kultuuri valdkonna asjast, siis tegelikult me tihti peale peame silmas kaunit kunste. Noh, kohe ütleme, loovus, maalimine, muusika on ju. Aga tegelikult loovusel on nüüd see sama bioloogiline aspekt. Loovus töötab millegi peal. Ja seda on ka uuringud ju teinud kindlaks, et on selge seos teatud sorti neurootilisuse või närvikava tüübi, labiilse närvikava tüübi ja siis selle seoste loomise oskuse pealt. Et me peame arvestama seda momenti, et loovus ise enedes kontrollimatu võib olla destruktiivne. Ja selle samal ajal kultuurile olla lõhkuv. Ja nüüd tuleb mängu see haridus kui kultuurifunktsioon, mille oluline omadus on tegelikult ju selle sama, see on meemilise informatsiooni edasi andmine järgmisele põlvkondele, oluliste teadmiste. Ja haridusel on oma loomult, on tegelikult loovust piirav omadus. Haridus on konservatiivne, ta stabiliseerib. Ja piiramine mitte nüüd sellest negatiivsest tähendus, et piiramine ohjamise mõttes, et ta teebki sellest sellisest destruktiivsest algest võimalikust või sellest ta kodustab ta ära kultuuri siiselt on ju ja siis realiseerub midagi uut. Et minu see aspekt on just oluline selles kolmikus kultuur, selle üks funktsioonidest siis see haridus ja miks mitte kaunite kunstide kaudu või muidu, aga see loovuse komponent, et haridus tegelikult aitab kodustada seda metsikut kaasünnid loovust. Mina olen selles leeris, kes ütleb, et loovust ei saa õpetada. Loovus on kas antud või mitte. Küll aga on selliseid täiendavad tegurid, näiteks eneseregulatsioon, mis annab kombinatsioonis antusega selle tulemuse, mida me loovusena oleme harjunud nägema, teadustama, rääkima. Ei taab lisada? Ma lihtsalt võib-olla veel võimendaks seda, et loovust saab julgustada.
et me ikkagi lähtume sellest, et loovus on meis kõigis olemas, aga mitte alati me ei julge välja tuua oma uudseid mõtteid, jälle toetun ma Eda Heinlane, see sama, et kas me märkame originaalsust enda kõrval, kas me märkame seda loovust, kas me oskame selle tähelepanu juhtida ja sellel inimesel tähelepanu juhtida, et ta tõepoolest on teinud midagi sellist, mis tasuks edasi arendamist. Ja see tähendab, et edaspidi see inimene, ta julgeb riskida, ta julgeb ette võtta, et ka ütleme, ettevõtlikkus on ju üks selline alustuvi lähe loovusele. Need on oma vahel ka seotud. Ei on eri kategooria, üldises kategooriga nähtus, et see ettevõtlikkus ja loovus, et pigem võiks olla loovus ja uudisimu sama kategooria. No ütleme niimoodi, jah. Ja. Kui auditooriumist on remarke, küsimusi või repliike, siis ma kogu aeg näen ka teid, aga mõeldes selle viimase diskussioonile tekib mul siis küsimus, et ja see on nüüd palju tõepoolest ka saali, et kuidas meil siis nii-öelda Eestis pigem olukord on? Kas me oleme siia tulnud ja arutanud loovuse teemat sellepärast, et meil on enda arvates liiga vähe, ütleme, haridus on liiga palju ohjama hakanud ja suutnud osa sellisest võib-olla loovusest koolimaja vahelt välja suruda, ehk siis koolivälisesse aega koju või üldse nii-öelda noore elust mingil määral välja. Kas probleem on selles? Või pigem jällegi mitmel määral küsimus on pigem selles, et me otsime lihtsalt õppega, kas me tahame rohkem loovust sisse tuua sellise moel, nagu Azori rääkis, eks ole, natuke rohkem noore enda loomust, või pigem on küsimus seda, et me otsime siit kunstis, kultuurivalkonnast, võib-olla teaduse valkonnast veidi selliseid nööda väiksed motivaatoreid, provotseerivaid võtteid, mis võimaldaksid õpilasele seda ainet paremini omandada. Kus see probleem või kus see küsimus siin viibijate arvates on? Kas me tahame mõneti nii-öelda olulisel määral vahekorda muuta või meil üldiselt üldjoontes meeldib, kuidas praegu Eesti kool on korraldatud, me tahaksime lihtsalt siia sinna noppida midagi, mis teeks tulemuslikumaks olemas oleva. Ma julgus küsim, kui paljud näiteks julgeksid ennast asetada MKUMale poole, kui paljud ütleksid, et Eestis kool on teie hinnangul selgelt selle haridus ohjava, standardiseeriva, võib-olla veidi raamistava funksiooni poole kaldu. Su küsimuspüstitus on natukene avandust, aga villakas. Nii. Et minu mõelest raamistus või raamistav nähtus omadus on midagi muud kui tuupimisele suunavasi. Need on kaks täiesti erinevat dimensiooni. Et kui siin eelmisest sõnavutust tuli välja see, et meil on liiga nagu fakti tuupimise keskne metoodika, mis takistab tegelikult, kulutab ressursi ära, ta takistab seoseid looma. Okay. Et raamistusfunktsioon kui stabiliseeriv ja see tuupimisfunktsioon kui lihtsalt ressurssi kirjeldusele raiskav, nii-öelda ajakirjelduslik õpetamistiil. Et need on kaks erinevat dimensioonit, et kui sa niimoodi esitad küsimuse, siis sa eksitad kohe nagu vastaja ära. Mm-hmm. Okay. Pigem tasub püsida, et kas me oleme rahul selle tuupimise keskse, need testid, lõppu riiklikud eksamid, mille põhjalt on kergesti ülikooli sisse saada, mis on täiesti vastuolus selle riikliku õppekava preambul, aga kus üldeks, et inimene pole oma lahke, sotsialiseerunud, intelligentne ja kõik muud asjad on. Et pigem siin on küsimus, mitte selles, et kas meie haridus on liiga raamistav. Mm-hmm. Kas ma viskaks selle palju saali? Mina vastaks sellele asjale nii, et kui meil on siin nüüd nagu see kolmnurk, mis esimesest ettekandest saadik meid siis saadab, ehk võimalus, vahendid, motiveeritus, ja kui me kannaksime selle kolmnurga nüüd kooli ja mõtleksime siis selle väga toreda ettekande peale, mida pidas Juhan, siis võib-olla koolis võiksid olla teadmised vahendiks ja võimaluseks võiks olla luua teadmiste vahelisi seoseid ja motiveeritus võiks olla tahan teada, kuidas asjad on. Ja paraku esimesse klassi lapsed lähevad nii, et nad tõesti tahavad teada, kuidas asjad on, aga jumal paraku see kaob ära. Järelikult, kuidas on vahendite ja võimalustega. See on nagu minu küsimus teile nüüd võib-olla või laiemalt või kuidas iganes. Okay. Kas keegi soovib reageerida?
et võib-olla tehakse liiga lihtsaks lapsele see teadmiste saamine, et need teadmised antakse talle kätte. Et järsku see on see märksõna. Ma ei tea, võib-olla isiklik kooli kogemus. Mul olid nii teravad elamused koolis, et ma olen siia mõni meeles. et võib-olla see on nagu aitab natuke vastata, et ütleme niimoodi, et põhiselt testide järgi mul on väga, vähemalt testid väidavad, et mul on väga tuled verbaalsed võimed. Ja näiteks selline matemaatika, geomeetri ja kõik see on, hea harju keskmine on natuke alla isegi võib-olla. Aga mul oli koolis, olid nii, põhikoolis oli väga, väga tugev vana kooli matemaatika õpetaja. No kes see sama, et näete, mis on jäiga ja mitte jäiga kujund erinevus, rääkis lugusest nukkuleppa arve näiteks, on ju, kuni ta selle kolm nurga siin tekitas, on ju nii kaua parvlogides. Ja füüsikõpetajad olid väga head, kes seletsid, kuidas asjad jooksevad. Eks see aitsid teada saada. Ja samal ajal näiteks see Eesti kirjanduse ja keeleõpetaja, kui ma tegin mingi, tegin algus luuletuse, on ju, ütlesid, et see ei ole võimalik, see on plagiaat. Ja kui ma kirjutasin kirjandus, et see ei vasta sellele vormistusele, et ütleme, igatunne huvi kadus ära. Ja kui testijad minu käest küsisid, kuhu ma tahan minna õppima, siis ma tahan minna õppima kas bioloogiat või füüsikat, siis nad ütlesid, et kas see on ikka hea mõte, et mingi filoloogiat on. Siis ma naarisin nad välja selle peale, sest mul oli nii teravalt meeles, et ma ei taha ei eesti keeles ega kirjandus mitte midagi teada, ma kasutan seda, aga see on ka at all. Ja aga saas iroonia, nüüd ma olengi filoloogia lõpetanud just, et põhimõtteliselt on minu vastus on sellele, et see on niivõrd palju kinni õpetaja isikus. Just. Et ma vastaksin sinna poole, et küsimus oli, et mis siis juhtub, et kas tõesti kaob ära, miks see laps ei taha enam kooli tulla. Ja mina küll julgeks väita ja meie võrgustiku peal me oleme seda näinud, et sellepärast see laps ei tahagi pärast enam kooli minna, et see lihtsalt see tuupimine, see on igav. Et mõelge, kui teie ise peaksite igapäevaselt mitte saama ise mõelda, ise teha, vaid lihtsalt midagi õppima ja õppima ja õppima. Ja absoluutselt võib-olla on inimesi, kellele selline meetod sobib ja nad hea meelega teevad seda, aga kindlasti see ei sobi absoluutselt kõikidele ja seal ei ole mitte midagi põnevat. Et me tuleme ikka tagasi selle õpetaja küsimuse juurde. Et teades, mis näiteks Tallinna ülikooliski toimub, ma võin öelda küll, et klassiõpetajad ja kogu see ettevalmistus, et tegelikult seal on nii palju loovust, mida tähendab sellist õpilase kesksust, uued meetodid, didaktika, mida noor õpetaja nüüd kooli läheb, ta on innustunud, ta tahab õpetada. Ja nüüd tekib ilmselt ka kusagil see moment ka õpetajal, et me räägime siin tuupimisest, eks ole. Tähendab, kuskil tekib see moment, et õpetaja enam ka ei suuda innustuda sellest, mida ta ka kõrgkoolis õppis, omandas ja tegelikult võib olla ka kooli nõudmised või need standardid järsku hakkavad talle, ütleme, panevad lae peale selles suhtes, et on vaja punkte, on vaja hindeid, on vaja seda, teist ja kolmandat ja nüüd on see küsimus, et õpetaja võib lihtsalt sellest ka ära väsida, et see, mida ta tahaks nagu teha, tegelikult võib-olla see ei toimi, ta ei jõua ja ta võitleb nagu seal sageli võib-olla ka üksinda. Et nüüd järgmine aste siit on nüüd siis, ütleme see täiend koolitus, mida võib-olla paljudel juhtudel ka ütleme kõrgkoolis äkki ei tehtud. Nüüd õpetaja on koolis ja nüüd ta läheb järgmisele ringile täiend koolitusele. Ta tuleb innustunult sellisest loovus muudab maailma, läheb kooli ja tahab hakata midagi ka uut tegema. Tegelikult võivad olla ka jällegi need pidurid, mis äkki takistavad õpetajad. Ta ei saa ennast realiseerida võib-olla loovalt. Avastusõpe, väga tore ja kõik, aga meie, see on ju 30. aastatest Johannes käis ja kogu see kooli uuenduslik liikumine, kõik oli ju sellele üles rajatud või sellele rajatud. Ja võib-olla me ei saa rakendada ja õpetaja lihtsalt on sunnitud teisiti tegutsema, kui tegelikult on see loovus muudab maailma. Ma ühest küljest oleksin nõus, teisest küljest valliksin vastu. Et selle õpetaja enesrealiseerimise küsimus on üsna palju kinni tema enese julguses ja tahtes, tahterakenduses. On väga suur vahe, kas sa tahaks või sa tahad.
ja samas jälle see õpetaja valmisolek on kinni koolidirektoris. Ja tuleb ikkagi liikuda põhjust väga seose järgi, et ja koolidirektoris on jälle kaks momenti, kas tema enda isiksus nüüd õpetagi puhul on ju, et kui palju ta julgeb mingid asju teha ja siis ütleme, tema on jälle kinni regulatsioonides ja regulatsioonide iseloomus. Ja kui meie põhiregulatsioonid praeguses ühiskonna hetkes on üles ehitatud ostumüügitehingutele ja kasumi põhiväärtusele, mille ülimväärtus on liia kasu ja õpetaja on teenendaja ja klient, et kuni ütleme, kõik need asjad, mis on majanduses võibolla või äris, on omal kohal, tungivad haridusse, mis on avalik vara, mitte erahuvide realiseerimine. Siis lähebki kõik läheb segadusse. Direktor läheb segadusse, hakkab nõudma õpetajalt mingid asju ja et kõik tahavad ju stabiilselt ütleme olemist ja stabiilne olemine on see, kus sa järgid mingisuguseid regulatsioone reegleid. Et minu mõelest on asja hakkab regulatsioonidest ja meie valmisolekust ja julgudest nendel vastu hakata. Aitäh! Ann Soodi rääkis just puudutas seda, mis ma tahtsin ka rääkida, et Vooglaid on ju väitnud, et näiteks laps saab ju 16% ainult oma teadmistest koolist või oma, mitte teadmistest, vaid mitte oma maailma vaatest ja väärtussüsteemidest. Et tegelikult see, mis toimub koolis, on ju, noh, ta peegeldub ju ka ühiskonda, et mida tegelikult ühiskond sellelt lapselt ootab. Et õpetaja ju peab või noh, vaatab ka seda, et noh, et see ei saa, neid ei saa kuidagi eraldada. Et ja sellepärast ongi, et õpetaja ja tahab võib-olla tõepoolest olla väga loov ja väga tubli ja lapsele kõik, aga ta noh, on seotud sellega, mis toimub väljaspool. Ja näiteks ma pean küll ütlema, et mul on ka esimese klassi tulnud lapsi, kes ei küsi enam mitte midagi. Ja tal ei lähe isegi silmad suureks mõne muinasjutu peale. Sest ta on juba nii, tal on need, kõik need liikuvad pildid ja kõik need on tema kõik tunnetuse, mis tema ümber on nii ära rikkunud, et seal tulegi enam midagi. Et selles on ka asja, et meie elukorraldus ja kõik on ühesõnaga, ei ole see sama, mis me tahame koolis. Aitäh, kommentaare? Olge head, mida? Ma tulen Ansoori sinu mõtte juurde tagasi. Nimelt mõistetest, mida me kasutame. No, sotsiaalses konstruktsionismis on põhimõte, et kui tekib muutus kõnes, tekib muutus terminites, siis see võib kaasa tuua ka muutuse käitumises. Et kui me räägime ka ülikooli tasandil õppeteenustasust, et mida see toob kaasa siis õppejõu ja üliõpilase käitumises. Samuti täpselt et samad mõisted, mida me kooli kontekstis kasutame. Ja nüüd tulles James Cutteralli poolt öeldud väga, väga toredale mõttele, et oluline on kaasata õpilasi loomingulisse protsessi, mitte võistlusesse, siis ma tõstaksin selle nüüd nagu õpilasest nagu kõrgemale sellesse süsteemi, kus need mõisted toimivad või mille järgi meie koolid nagu töötavad ja mille järgi siis koolis õpetajad ja õpilased oma igapäeva elu elavad. Et ehk on siin ka midagi, mida võib-olla me võiksime edasi mõelda, jah? No see haagib selle sama, selle koolirõõmu puudumisega PISA testide järgi. Me tõmbasime pärast rausseisriide kukkumist niimoodi läänele mõnusalt järgi, eriti ja väga kokku surutud Ameerika süsteemi järgi, mis ongi võistlusel üles ehitatud, on ju, competition. Noh, nende jaoks on väga palju tasakaalustavaid mudeleid ühiskonnas, meil need ei olnud. I'm coming from Denmark. I'm so sorry to interfere in Estonian education system. But I should like to go back to this morning and to James, because he also said that in order to be creative, you need a knowledge base. And I think that the prerequisite of creativity is on. Creativity is the tradition. You always have something to be angry with. You always need to have a base you can correct, something you can pursue in another way. And I think that's the same with children. They are not just creative. We are all born with a longing to get into flow, to find meaning
And to be creative is kind of a state of being in flow. Wow, we are searching for this, we are trying to do this, and so on. But in order to do that, we also need to be taught a bit, because we need to join this knowledge base to have kind of a tradition we can work with, and children do that too. So the educators have, in a way a joint task to be traditional and to overcome that in order to be creative, and then engagement from every teacher. Mis puudutab seda, et loominguks on vaja teadmisi, see on täiesti korrektne. Aga samas avastusõppe, aktiivõppe ja probleemõppe on oma olemuselt süvaõpped. Niimoodi, et seda karta, et sellega teadmisi ei saa, või siis tuleb teha tasakaalustamiseks traditsioonilise tunde, et see on ülelikne hirm. Et noh, tegelikult seda ei tule teha. Saadan tagasi. Mulle väga meeldib see vaatepunkt, et tegelikult selleks lendutõusuks on meil vaja platvormi. See tähendab seda, et selleks, et üldse midagi teha, selleks, et olla näiteks loov kunstivallas, ma pean kõigepealt õppima ennast väljendama mingisugusel kombel. Et ma võin olla ju küll pööraselt loominguline ideede tasandil, aga loovus ilma väljundita on tegelikult ei miski. Aitäh! On tekinud siin juba mitmed sellised kaalukeele küsimus, kas keegi saab veel küsida, kommenteerida, me hakkame juba kokkuvõtteni kohe jõudma. Seos selle kaalukeelega või selle vahekorraga, et kui palju peaks olema sellist vabalennu võimalust ja vabaseost tekitamise komponenti, kui palju peaks olema seda platvormi ja seda raamistikku ja tasakaalustavat ja heas mõttes piiravat, et Roy Rappaport, üks regiooni antropoloog, kirjutas raamatu, mis mind igas inspiriiris täiesti. See on Ritual and Relational Making of Humanity. Ja tema näitsa ära, et ka rituaalid sisaldavad nagu kuldlõikelist seost, siis selle kanoonilise ja selle eneseteosuslikuse, see enesereflektiivse või enda kaudu läbi tegemise ja ka variatiivse vahel. Et äkki see kuldlõige ikkagi, mis on kunstidest esile tulnud ja arhitektuurist ja sealt jõudnud ka mujale filosoofias, et võib-olla ei olegi nii halb mõte. Kaks kolmandiku traditsiooni või kaanonit või raamistavad asja või seda keele õppimist ja siis, noh, keel võib enne selgis õppida enne kui luuletama hakkad. Ja sa pead teadama keele reeglid ja raame, et hakata mängima nende piiridel. No. Aga samas, kuidas selles samasse pilti asetub, mis siis avastusõppe poole peal just kui vihjati ja muude sarnaste valkonda peal, kus öeldakse, et enne on mäng, mis motiveerib üle üldse seda keelt õppima. Et no ma ei räägi absoluutsel juhul, kui keelt ei ole üldse selge. Et no, kas seal võiks olla mingisugune abi selle tasakaal otsimisel? No miks ma ei lähekski nagu liiga hulluks, et annab mingi rasvupunkti ära viimisel, et ainult avastusele või ainult loovusele. Et tegelikult ju inimesed ju sünnivad väga erinevatena. Ja lapsed on ka väga erinevad, nad sisenevad õppiringi, sisenevad ju eri aspektat. Mõni on vaatleja, tema tahab valgus istuda nurgas ja vaadata. Ta vaatab ja siis mingi siseneb, on ju. Mõni läheb lennult peale, on ju. Mõni vajab teistmoodi, et noh, see kolbi õppiringi, kuigi noh, see neljana komponendi natuke on vigane, aga noh, okei. Okay. Et põhimõtteliselt ütleme, tulebki anda nagu mitmekesist võimalust siseneda sinna see ringi. Et see on nagu see minu arust oluline asja juures. Okei. Mul on ikkagi üks mure, eks ole, et kui ma mõtlen, et siia on tulnud õpetajad ja ma mäletan, kui eriti kui Inge rääkis ja enne oli jutuks, et sageli ka, kas on see koolidirektor, eks ole, või on lõpus olev eksam, on selleks nii-öelda kammitsevaks faktoriks, mis see õnnestub õpetajal päris minna oma teed, eks ole, või teostada ennast. Et mul tekis küsimus, et kust otsas siis peaks üks õpetaja, kes tunneb, et ta tahaks rohkem loovust nii-öelda sisendada oma tundi, ehk siis anna need alternatiivideks ole olemasolu süsteemile, et kust otsast ta peaks just alustama tööd. Miks ma küsin, et siin on kaks põhimõttest valikud. Kui ma saan aru, et okei, et ma võiksin tahta siit loovamaks muuta, aga seal lõputunneli lõpus on nii-öelda direktor, keda huvitab stabiilsus ühel või teisel põhjusel,
jätame talle selle õiguse. Ei, mitte stabiilsed mõõdetavad tulemused, millest saab ja. Koolile eelarvet. Ja, täpsustage, mõõdetavad tulemused. Money talks on lõpetavad selle asja nimi. Just, ja eksamid, mis selle just valideerivad seda kõike, see on nüüd üks variant. Ja me võiksime jääda rahule, noogutada, noh, vangutada pead ja öelda, et kahjuks, kuna eks ole, süsteem on niimoodi hetkel üles ehitud, siis õpetaja peabki võitlema, ta võib olla saab oma väiksed võidud tunnitasemel, aga üleüldiselt, eks ole, ta jääb veidi hüüdi, aga jääleks kõrbes. Variant kaks öelda, et noh, tegelikult ei sega ei see direktor, teatud julguse olemas ole ei see direktor, ega ka see eksam seal lõpuks seda loovust tundidesse märkimisväärses kohuses toomas. Et kumb siis on? Kas ma peaks õpetajana pigem ootama, kuni ma veenan direktori ära, ja siis julgelt kaasi andma ja proovima eksperimenteerima. Või ma peaks nii-öelda mõnes mõttes enda naha säilitamiseks, et kas ma peaksin alustama ise ja võtma julguse enda peale ka tule, või ma peaksin ära ootama, kuni keskkond muutub soosivaks ja siis minema. No enam ei ole nõuka aeg ju. Keegi represseeri sind ära, kui sa alustad maailma muutmis ise endast. Ja kui sa üksinda ei jaksa, siis on võrgustumine see sama. Ma näen siin saali täit võrgustunud inimese. Ja see on järjest lihtsam ka. Ja vahetada infot ja siis saad selle oma tahtele. Saad tuge, saad teise poolt refleksiooni ja sealt poolt tasab siis hakkabki peale. Ja usu mind, et direktorid pole nii tühmid midagi. Kui nad näevad, et asi töötab, siis ta võtab seda kaitseda ka, sest tulemus on. Ja noh, teine moment on laste vanemad. Meil on see ikkagi see kliendi rida on liiga tugev ja laste vanemad pole aega. Nad viivad oma lapsi sinna, et paluks nüüd kaupa tagasi saada. Ma saanki aru, et see natuke resoneerub selle paari positiivse näidega, mis siin toodi, eks ole. Kus öeldi, kui seda asja õigesti teha, siis nii-öelda varsti lapsevanem kui klient saab aru, et miski on põhimõtteliselt muutunud, laps on siis... Lapsevanem saab aru, et ta on klient, vaid ta on osaline asjas. Ta on osaline, eks ole, ja ta näeb ka, et kuidas see koolis toimuv loogus osaleb tema pereelus, kui selle lapse särava silma näitel, muu hulgas. Et see enesekindluse küsimus minu mõelest on ka üks hästi oluline, mis õpetaja peaks nagu, või kui ta saavutab selle, siis nagu sa ütlesid ka siin, et direktor, et tulevad küll, kaasa küll ja on veendunud selles, kui sa teed õiget asja. Õige asja on siis, kui sa oled ise veendunud selles asjas ja kui sa näed, et lapsed tegelikult ärkasid unest, nagu me täna nägime seda toredat videot siin, kus kõik magasid ja kui toimus midagi huvitavat, tegelikult see oli loov õpetaja, kes teadis, eks ole, mis äratab need lapsed ja tegelikult see oligi väga vaimukas. Mm-hmm. Aga mis veel? Mis veel võiks nii-öelda väga konkreetselt soovitsema panna? Hetkel mõnes mõttes me oleme siin viibivale õpetajale võib-olla ainult väga abstraktseid soovitused, võtta julges kokku ja võrgustu. Siin küll, et ei võta sõna, aga ülikoolidele kõigile, et mina ei saa aru, kus need õpetajad on, kes ülikoolidest tulevad, miks nad ei tule kooli, miks nad ei tule praktikale, kus nad on, et vanasti oli nii hea vene ajal, olid nimekirjad, sund ja iga aasta sa teadsid, et sa pead minema, mina olen mitmes ülikoolis käinud ja õppisin alguses loomaarstiks ja siis sai selgeks, et ma ei kõlba loomaarstiks. Aga see tuli tänu sellele, et ma käisin iga aasta praktikal. Samamoodi koolid ootavad tegelikult ju neid noori õpetajad. Sealt nad saavad selle julguse ja saavad noh, seda tagasi sidet. Et ma olen käinud ka Tallinna ülikoolis ja ma tõesti tunnen ise, mul tüdruk õpib emakeelt Tartus ja tema tunneb muret, et ta ei julge kooli minna, sest nad ei lähe praktikale. Üks konkreetne soovitus ülikoolidele. Ma ei tea, minu süda on tunnistus küll puhas. Meil on õppekavas sees. Kõik huvijuhid koolipraktika olemas, pilliõpetajad, kõik käivad koolides. Et ei ole kõikile. Jah, et ei tasu servite anda nagu kõikile. Jah, no võt, see õpetajaks hakkamine. Ma mõtlesin kohe enda peale, et kui ma ülikooli läksin, siis ma mõtlesin, et õpetajaks ma küll kunagi ei hakka oma elus. Et nüüd ma olen ülikoolis õppejõud, et minu mõelest see õpetajaks saamine on ka tegelikult sisemine protsess, mis tuleb läbi käia ja kui sa ikkagi tunned, et sa kardad seda ametit või sa ei ole selleks valmis mingil põhjusel, siis võib-olla on ka parem, kui sa kohe ei lähe sinna kooli, et sa proovid võib-olla midagi muud ja tuled kunagi selle juurde tagasi, kui sul on seda sisemist tugevus, sest õpetaja amet nõuab ikkagi hästi palju
niisugust selget enesemääratlust ja sisemist tugevust ja kui sealt nüüd edasi minna loovuse juurde , siis noh , see soovitus nüüd on küll võib-olla kõigile täiskasvanutele , isadele-emadele ja õpetajatele ja kõigile , et ja toetun Ülle Rajasaare poolt öeldule , et kuhu kaob laps meie sees , et vot selle sisemise lapse otsimine võib-olla aitab ka seda loovust tuua oma töösse , ükskõik kus me töötame , koolis või kuskil mujal , sest laps on uudishimulik ja ta on julge maailma avastama , sest see on tema ainus võimalus ju teada saada , mis tema ümber toimub , et kuidas elu käib või kuhu ta üldse on sattunud . et kui me nagu sellise lapseliku julguse tagasi saame , siis ma arvan , et need niisugused head mõtted ja lahendused , mida klassis teha või mida ka kodus teha oma laste puhul või töö juures , kus ei olegi lapsi , kus on teised täiskasvanud , et siis järsku me leiame just selle õige võtte , sest ega loovus on ju unikaalne , ta on selle inimese eneseväljendus , kes midagi teeb , et seda tõesti õpetada nagu ei saa ju kõrvalt , aga julgustada seda endas otsima , et see on , mida me saame teha . Võib-olla kui sa räägid soovitustest , siis jälle isikliku kogemuse kaudu , et võib-olla annab midagi võtta . Et üks väga suur oht , ükskõik , kas sa nüüd tahad olla õpetaja kui spetsialist või ükskõik , mis moodi , et see üks kari on , kui võetakse ennast liiga tõsiselt , mitte tõsiduse mõttes , vaid tõsimeelsuse mõttes . Surmani tõsimeelne niisugune , ei mingit mängu . We came here to die . No we came here to die , on ju , no see on see anekdoot , mis keerab selle asja nagu tõsimeelsust vähemaks . et põhimõtteliselt , et kui mõelda selle peale , et Huizinga raamat on ju tõlgitud eesti keelde , see Homo Ludens , mängiv inimene , kus see näitab ära , kuidas on see kultuuris sees , et kultuur ise on juba mäng , sest ta on juba mängu väljak , mängureeglid ja meie improviseerime seal sees , on ju , et kui juba see on mäng , on ju , siis kõik need muud , kas õppeprotsess või ka meie kool on ka üks mäng tegelikult . Noh , ei ole vahet , kas on jalgpall või tennis või niimoodi , et ongi . Ja nüüd mänguseisund , see , et sa ei ole mitte ühes tõsimeelses teadusseisundis ja pärast lähed töölt ära koju , on ju , oled hästi lõbusas muus seisundis , ütleme , paaris sõpradega , on ju , vaid et sul on korraga see niisugune mänguline seisund , nagu Juri Lotman kirjeldas , et lihtsalt tiigrit , elusat tiigrit me lihtsalt kardame . Tiigrit hoopis muuseumis me lihtsalt ei karda . aga toolile visatud triibulist hommikumantlis , mis mängult on tiiger , me natuke pelgame . ja just see seisund võimaldabki meil tegelikult , et me ei ole enam liiga tõsimeelsed ja katsetada , vot siis tekib see , ütleme , loovtegevus , mitte loovus kui kaasusündinud omadus , vaid loovtegevus eeldab teatud turvatunnet . turvatunne ongi seesama , et üldjuhul on kõik korras , aga nüüd ma võtan riski . ja see mängulisus tekib just selle koha pealt , et kui võta ennast liiga tõsimeelselt , siis inimesed kardavad , kõik on niimoodi raamis . minu mõttes selle kohale jõudmine aitas väga palju kaasa . et ma ei läinud näiteks selle esimese aasta jooksul , kui ma pidin seda koolijuhiametit pidama , ei läinud hulluks . olge head , kokkuvõtteks . et siin oli hea küsimus sellest , et miks ei lähe see noor üliõpilane , kes lõpetab kooli tööle , et tegelikult ta kardab ju , ta visatakse vette suurtes koolides , ses suhtes ma mõtlen , Viljandi on praegu nagu paremas olukorras , seal on toredad maakoolid kindlasti ümberringi . kui mina oma esimesele praktikale mõtlen , see oli Värska gümnaasiumis või Värska keskkoolis , siis tegelikult selline väike kool ja turvatunne tekib , see annab hoopis rohkem kindlust kui praegu see , kui me oleme Tallinna kesksed , näiteks Tallinna Ülikool , ma arvan , valdavalt käib praktikal Tallinna suurtes koolides , et seal oled sa mitte keegi , aga kui sa lähed kuhugi väikesesse maakooli , siis sa oled keegi , sind armastatakse , hoitakse ja kutsutakse ilmselt ka kas või kooli tagasi , sinna kooli tööle . et ma arvan , see on oluline , et mitte ära hirmutada seda noort inimest . ma arvan , et viimased kolm sõnavõttu andsid enam-vähem kokkuvõtte mõõtu välja , kui keegi teist soovib veel midagi lõpetuseks öelda . Kui ei , siis ma arvan , et vähemalt päris mitu konkreetset mõtet siit ka lõpetuseks tuli , aga väga põneval arutelul otsa . Ma tänan teid , ma arvan , meie vestlusringi eesolev osapooled on teinud välja suure aplausi . Aitäh!